My son was taken in my house on the 21st of April, tortured and killed. This is the second one. That's why we were so deeply hurt. Zifuna ubulungisa intsapho zamaxhoba amane nadutyulwe abulawa kwisiganeko sodubulo eMkhuhlu eBushbuck Ridge eMpumalanga. Umphathiswa ojongene nemisebenzi yoluntu neziseko ezingundoqo utyelele indawo yeqhwayelo nalapho abantu abasibhozo bebewelwe ludonga eNanda KwaZulu-Natal. Sivuyile ukubona into okokuba uninzi lwabamasipala phantse abahlanu babo sele bekwazile ukusubmitha izinto ebezifunwa nguNational Treasury. Enkulu baphathiswa yephondo laseMpuma Kapa umnumzana Oscar Mabuyane uthi urhulumente wephondo uyancedisana noomasipala abathe bachaphazeleka sisigqibo sesebe lezezimali sokungabubeli inkxaso-mali yabo yenyanga kaJulayi. Sinibulise emakhaya uKanda Ndambindodwa Ndaba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Sisamile intsapho zamaxhoba amane nadutyulwe abulawa eMkhuhlu eBushbuck Ridge eMpumalanga kwelokuba amapolisa asilela ukwenza umsebenzi wawo. Ezi ntsapho zithi akwamkelekanga kwaphela kubana namhlanje akabanjwa nomntu omnye emva kokubulawa kwabantu abangama-37 kwisithuba nje senyanga ezintandathu kule ngingqi. Abazali abaphulukene noonyana babo nabathe badutyulwa babhubha ngecawe bathi kunzima ukuyamkela yonke le meko kwaye ngoku baphila phantsi koloyiko. Because this is the second son that will be buried. My son was taken in my house on the 21st of April, tortured and killed. This is the second one. That's why we are so deeply hurt. We are not getting any breakthrough about this killing. So really, what is happening to us? Now we even doubt if there is a God who is alive. We are very much shattered about the incident happened on the 12th of July by 20 to 9, where our son gunned down at the gate with their friends. So as Mona family, we are very much worried and very much concerned about the issue happening around Mkhuhlu or around Calcutta. We are appealing the government to intervene. Bathi eyona nto yenza iintliziyo zabo zophuke kakhulu kukuba akukabanjwa mntu mayelana nesi siganeko. No arrest has been made till today. So I don't know how many people must die. Yet we have got the police who said, yes, we're going to protect people. They did nothing. It can happen that since January we recorded a number of murders around this Calcutta police precinct. As we are talking to you now, we are sitting at 37 with no breakthrough. It means there is a question with the police station itself in terms of making sure that they assist the community. Amapolisa asakhangela abarhanelwa. Umphathiswa wemisebenzi yoluntu kunye neziseko zophuhliso uDean McPherson utyelele indawo yeqhwayelo kwibandla lamaNazaretha kwicala lasebuhleni nalapho abantu abasibhozo bathe bonzakala emva kokuwelwa ludonga ngale nyanga yomthandazo kweli bandla. Umphathiswa ojongene nemisebenzi yoluntu kunye neziseko zophuhliso uDean McPherson namhlanje utyelele ibandla lasebuhleni lakwaShembe nalapho abantu abasibhozo baye badilikelwa ludonga. uMcPherson uthi isebe lakhe limaxhaphetshu lizama ukusebenzisana neenkokheli zelibandla ukufumana unobangela. We will want to fully understand what took place here and why, and the Council for the Built Environment under Dr. Mieza will lead that process. But I'm very grateful also to our regional office, who has said that they will make resources available, particularly engineers and architects, to re-establish the site going forward. Kulindeleke ukuba atyandwe omnye kwabo basesibhedlele. Silinyalele lapha
makushiwo asikakabi na report masoze report yangaphakathi silingelela abantu abawu-8 kulabantu abawu-8 abanye baphumile khona izolo I'm told bese kulabo abanye basele ngaphakathi bese kuthi omunye njengamanje silapha nje siyathola bamise theatre kube yena obelimele kakhulu. Ukanti akho umuntu obhubhileyo kwesi sehlo. Nkulumbuso yesizwe samaZulu umfundisi uThulasizwe Buthelezi ugxothiwe kwakhona kwesisikhundla. Ikumkani yesizwe samaZulu kumkani Misuzulu kaZwelithini ubhengeze uNkosi Phathilizwe Chiliza njengenkulumbuso entsha yesizwe samaZulu kwaye kulindeleke ukuba aqalise ngokonangoko kwesisikhundla. Asichazwanga isizathu sokugxothwa kukamfundisi Thulasizwe Buthelezi. Isilo samabandla sikwahlabe ikhwelo kubo bonke abantwana baseNdlunkulu nesizwe samaZulu siphela kuba bamxhase kwaye basebenzisane naye uNkosi Chiliza kwesisikhundla sakhe sitsha. Ukumkani Misuzulu uthi buthembile kakhulu bunkokheli bukaNkosi Chiliza elityeli lesibini umfundisi Thulasizwe Buthelezi egxothwa kukumkani Misuzulu kwesisikhundla senkulumbuso. Urhulumente wephondo laseMpuma Kapa ebebambe intlanganiso nomasipala abathandathu abathe bachaphazeleka sisigqibo sesebe lezezimali sokuyinkonya inkxaso-mali yabo ngenxa yolawulo lwezimali oluhesheheshe kwabamasipala. Kulubaphathiswa eliphondo uMnumzana Oscar Mabuyane uthi bengurhulumente wephondo bayancedisana nabamasipala ukuphucula ulawulo lwabo kwaye abahlanu kwabamasipala sele bezilungisile zonke iziphene ebelikhala ngazo isebe lezezimali. Lokamabuyane uthi baza kuthatyathela amanyathelo bonke abo bangawenziyo umsebenzi wabo komasipala. Omasipala abathandathu kwiphondo laseMpuma Kapa bathe bachaphazeleka kwisigqibo sakutshanje sesebe lezezimali sokunkonya inkxaso-mali ethi yabelwe oomasipala rhoqo ngenyanga ngenxa yolawulo olugwenxa lwezimali kwabamasipala. Kungoku nje eli phondo belikhwebe indibano engxamisekileyo namhlanje nabamasipala abachaphazelekileyo. Inkulu baphathiswa yephondo uMnumzana Oscar Mabuyane uthi oomasipala abaninzi kweli phondo abanokwazi ukwenza umsebenzi wabo ngaphandle kwale nkxaso-mali. Oomasipala bethu abaninzi balapha ephondweni ke ngoomasipala abaxhomekeke kakhulu kwimali izabelo kuba abakwazi ukwenza mali ngeniso. Kuba akukho bantu bakwazi ukubhatala iinkonzo zoomasipala kwiindawo esisuka kuzo ingakumbi phaya ezilalini. Lo kaMabuyane uthi esi sigqibo sithathwe lisebe lezezimali siza kutsho sibavuse emaqandeni oomasipala batsho bakwazi ukwenza umsebenzi wabo ngendlela. Sicinga into yoba le nto uNational Treasury ayenzileyo irayithi khona ukuze woke umntu avuke emaqandeni kusetyenzwe. Oomasipala bayazi into yokuba bakholo abantu norhulumente wephondo azazi uba ukholo abantu. Njengenkulu baphathiswa yephondo ndinoxanduva olukhulu lokuqinisekisa uba oomasipala baqinisekisa uba iinkonzo ziyayo ebantwini, amanzi, ukucocwa kwelindle, ukunikezwa kombane. Umphathiswa uthi baza kuphendula bonke abo bangawenziyo umsebenzi wabo kwabamasipala abachaphazelekileyo. Akufunekanga kude kukhalaze iminista uze kusetyenzwe. Kufuneka abantu bawazi nje banoxanduva losebenza into ezinjengezi zibe kanti azenzeki. Andizukwazi uba ngumeya, andizukwazi uba nguceba. Bonke abo bantu bakhona nam ndinexanduva ndinalo njengepremier kodwa funeka sisebenzisane kakuhluphe phambili. Ukanti ke kwabamasipala abathandathu bachaphazelekileyo kweli phondo kukho noomasipala ababini abambaxa iNelson Mandela Bay kunye neBuffalo City. Owayesakuba ngumphathiswa wamapolisa uBheki Cele unike ubungqina namhlanje phambi kwekomishoni yophando yobulungisa eyasungulwa ngumongameli Cyril Ramaphosa nephanda izityholo zefuthe lwezopolitiko ekutshutshisweni kwamatyala exesha localucalulo nawathi adluliselwa kwigunya abantu lezotshutshiso ikomishoni yenyaniso noxolelwaniso iTRC. Uadvocate Nompumelelo Semo okhokele ubungqina ubuze uCele ngendima yakhe njengomkomishonala wamapolisa uqinisekisa okokuba iintsapho zamaxhoba exesha localucalulo zifumana ubulungisa. uCele uphendule ngelithi ngexesha exhuzula emikhala kwesi sikhundla umba walamatyala wawungengondaba mlonyeni njengexesha ekwakuthethwa ngawo ngethuba engumphathiswa wamapolisa. At that time, again, I don't think much attention was brought to me about the TRC cases. I'm sure
the head of Hawks then was General Dramat. General Dramat was the head of Hawks then. I'm sure if there are cases that would be, then would have directly sent to him. I must admit on this one that my coming to contact with these cases of Truth and Reconciliation came to me more as a minister rather than as a national commissioner. Okacele utyhole urhulumente ngokusilela ukunika ingqalelo amatyala e-TRC norhuqa unyawo kutshutshiso lwawo. It will be across the government. When it comes to the budgeting issues for me, yes, police would have done one particular thing. I've raised this thing time and again, that at the present moment, I don't think, I'm not there now, I don't think that Hawks operate more than 60% capacity. That is not their making. That is not their making. It's the making of resources, of employing those people, teaching them, buying machinery, buying equipment, and all that kind of stuff. So for me, for even these cases are not easy cases to investigate. These are difficult cases that they need a top-notch kind of skills. And top-notch kind of skills don't come cheap. And that money does not come from the police per se. It comes across the government. Lihlehliselwe umhla wesibini kuSeptemba ityala leentsimbi zexabiso elijongene nentloko yeHawks eGauteng Ibrahim Khatwa, sekela ntloko yezobunhlola kulwaphulo-mthetho uFiroz Khan kunye nosomashishini uTariq Downs, babini kuphela kubarhanelwa abathathu abathe bavela enkundleni ngale ntsasa, unjengele Firoz Khan ebengekho nanjengoko isachacha kumanxeba okudutyulwa kwaye unikezele ngephepha likagqirha enkundleni. Ngenyanga kaMeyi esisithathu sakhululwa ngebheyili yama-20 umntu ngamnye, bajongene nezithyolo ezoyanyaniswa nokusebenzisana nomkhambatho othubelezisa iintsimbi zexabiso kubandakanya nokuthintela uphando lokuthutyeleziswa kwegolide ngo-2021. Eli tyala lisukela ngo-2021 xa uDowns kutyholwa ukuba wafunyanwa enegolide exabisa i-62,000 ngokwamaxabiso asesitalatweni. Umphathiswa wesebe lobambiswano ngolawulo nemicimbi yenkosi kwiphondo laseMpuma Kapa uMnumzana Zolile Williams uvakalise inkxalabo zeziganeko zokusweleka kwabakhwetha kweli phondo, watsho ehlaba ikhwelo kubo bonke ababandakanyekayo ukuba baqinisekise ukuba abantwana bayesuthwini bephila babuye besaphila. Bali-14 abakhwetha esele beswelekile kweli phondo sukela liqalile ixesha lolwaluko lwasebusika. Kule season yasebusika sithe saphulukana nabakhwetha abayi-14 apha kweli phondo lethu laseMpuma Kapa. Kubuhlungu ukuba siphulukane nabantwana abangaka. Ingxaki esijongene nazo, ingxaki yabantwana abancinci kakhulu abathi basiwe esikweni, ngakumbi kulaa ndawo yaseNyandeni e-OR Tambo District. Namabhoma afihlwayo ukwenzela uba singakwazi uwabona xa simonitharisha singurhulumente. Amanye ala mabhoma sithe sidibana nawo sekwenzeke into ezimbi kuwo. Abantwana sebulusiwe, abanye sebeswelekile. Now siyacela into yobana kufuneka sisebenzisane noluntu ukunqanda ukusweleka kwabakhwetha. uBrian Padayashi nongumphando phezulu kwicandelo lophando luchasene norhwaphilizo e-IDEC uziphikile izithyolo zokuthubelezisa amadokethi kulowo unqunyanyisiweyo kungoku nje unjengele uFiroz Khan ngethuba evela phambi kwekomishoni kaMadlanga namhlanje. I deny these allegations. They are baseless and devoid of merit. The IDEC has sufficient evidence to sustain the charges in the criminal cases against Lieutenant General Kumalo and other officials at Crime Intelligence. This criminal case is currently pending before the Magistrates Court, Pretoria. I deny as baseless any allegations of political interference or hidden agendas in respect of the investigations that are conducted by IDEC against these senior officers
within crime intelligence and SAPS. Ngexesha lobungqina bakhe uPadayachi uchaze ubudlelwane bakhe bokusebenza noKhan uthe ekambeni kwexesha wayenamathandabuzo ngoKhan ngethuba enyuselwa kwisikhundla sokuba nguMajor General kwaye oku kwamothusa kakhulu. The General Khan that I know and that I worked with during this particular time is not the General Khan that I see now with what is appearing before the Commission. I had my reservations during my time at Crime Intelligence on senior officers there, but it was not to the extent of what is seen now. This is indeed not the person I know. Kakhulu ke mamqwathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukela phekhayeni ndikwamkeleke kwiqonga leMoslem nake bethu igama lam ndinguthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ke masiyiphawule kaloku ngomfanekiso oqala ke iMoslem zisiganeko sokuxhapha kakhulu kwemvula ke nomoya nje kuwo wonke uMzantsi Afrika noko kucwenga mandi noko ngithamsanqa kwindawo ezininzi ke zikumntla-mpuma ulizwe njengalo lonke futhi kulaphondo laKwaZulu Natal ko-Free State napha kwindawo ezininzi ephondweni ngokubanzi phaa kompumalanga nakumazantsi futhi ephondweni laseLimpopo ngokubanzi ke mbukeli masiphawuleni kaloku ke lo maqondo wethu okutshisa phantsi naphezulu ke sithi siphawule ngephondo lokuqala eliphaya lona ke ephondweni lasempuma Kapa kwindawo ezininzi zelaphondo ezikumazantsi nentshona njengapha koRhafe ekuseni futhi kaLadokhwe kuGompo phaya yinkwankca kakhulu ngamafa xhaphake ngoyinanzela phaya ngesantya esiqatha phaa koMakhanda futhi ekuseni nasemthatha ngo-10 degrees benjenje futhi ephondweni laseFree State kucwenga kamandi nje phantsi lonke elaphondo kwindawo ezininzi ezikumazantsi phaa nentshona kwelaphondo kubanda kakhulu eFicksburg amaqondo okutshisa anciphe kakhulu phaya ifikela kaloku kuye mbukeli u-1 benjenje futhi ephondweni lasentshona Kapa ndawo ezininzi ezisenqomeni kwelaphondo napha kumantla njengapha koFredendal futhi ingqele kakhulu napha yeWorcester ekuseni phaya ngo-3 degrees ngokunjalo ke mbukeli futhi ephondweni Xebe eGeorge kwasekuseni futhi ngu-9 benjenje futhi kwelaphondo lapha eNorthern Cape indawo ezininzi ke futhi ezikumantla nempuma kwelaphondo njengapha koKimberley futhi ekuseni ngo-2 degrees napha eDiara futhi kusabanda ngo-4 ngokunjalo ke mzontsundu phaya koKurumane ingqele nje yonke lantsasa benjenje futhi phaya Northwest ngomso ndawo ezininzi ezithande kakhulu ke kuzinza kumazantsi futhi nentshona kwelaphondo njengapha koDaung ekuseni naseVryburg lo maqondo wabokutshisa yalingana kakhulu ekuseni futhi nengqele ngo-4 degrees benjenje futhi kwelaphondo lapha eGauteng indawo ezininzi ke futhi ezikumantla nombindi kwelaphondo njengapha koSprings ekuseni futhi ingqele kakhulu phana naseCarltonville kusabanda yonke lantsasa futhi nguye ke la 4 degrees nyuka nam ngokubanzi siliphawule iphondo lapha eLimpopo ndawo ezininzi futhi ezikumazantsi nentshona kwelaphondo njengapha koThabazimbe ekuseni napha kumbindi kwelaphondo Polokwane kuyabanda ngo-7 degrees napha kumantla futhi eThoyandou sisithoba ekuseni phaa ephondweni ke mbukeli lasempumalanga koMiddleburg futhi encamini kwelaphondo emalaheni kwasekuseni napha eErmelo kubanda kakhulu ngo-3 ngokunjalo lapha koMbombela futhi ekuseni inkwankca nengqele lokunjalo lapha koSikhukhuza futhi bevuswa ngo-10 benjenje futhi ephondweni lokugqibela ke phaya kwaZulu Natal ndawo ezininzi futhi phaya koLadysmith Pietermaritzburg napha eThekwini futhi kucweke kamandi yonke lantsasa ngo-14 degrees napha futhi koRichards Bay kusabanda nje yonke lantsasa ngo-12 ndikuthanda kangaka xeshele miyawuli Kamnandi mawethu.